بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. Дэ Аллаху Тэхьэлара зи фӏыщӏэр мы зэхуэсри фӏыщӏэ Алыхьым худощӏ. Абы ар псынщӏэ тщимыщӏамэ, псынщӏэ хъунутэкъым. Адэкӏи къыпытщэнури псынщӏэ Алыхьым тщищӏ. Нобэрей ди зэхуэсыр, ди дэрсыр нэхъ зытеухуауэ щытынур щӏэныгъэра Алыхьым жиӏэмэ. Ауэ щӏэныгъэ зэгъэгъуэтын зэрыхуейракъым, атӏэ щӏэныгъэ зэзыгъэгъуэтахэр зэрыщытын хуейра. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, зыпцӏыхужу, зыпщӏэжу, уи пӏэ уисыжу, пхузэфӏэкӏыр пщӏэжу мис ауэдэу ущытын хуейра. Цӏыхум зыгуэр имыщӏу къэзыгъэувыӏэр е Алыхьым щышынэу къоувыӏэ жаӏэ, е Алыхьым къигъэщӏахэм зыгуэркӏэ ящышынэу къоувыӏэ жаӏэ. Аитӏум я зыр щымыӏэу щытмэ, цӏыхум хэмылъу щытмэ, хъийм йокӏ жаӏэ. Мы дин щӏэныгъэм ехьэлӏауэ къапщтэу щытмэ, мис ар къапщтэрэ абы хэбгъэуву щытмэ, мис а тхьэшынагъэ зэрымащӏэм къыхэкӏкӏэ, мыдкӏэ мыдрей шынагъэри къызыбгъэдэкӏын ауэдэу утыкум зэримытым къыхэкӏкӏэ, а дин щӏэныгъэм зэрыхуейм хуэдэу хэт, зэрыхуейм хуэдэу хэпсэлъыхь, зэрыхуейуэ зыдыхуеймкӏэ зышэ куэд хъуа нобэ. Мис ар, мис ара нобэ дызытепсэлъыхьынур Алыхьым жиӏэмэ. Нобэ зэманыр здынэсам щӏэныгъэ зэбгъэгъуэтыныр тынш хъуа пэтрэ, щӏэныгъэ зэрызрагъэгъуэт ӏэмалхэри куэд хъуа пэтрэ, итӏанэ икӏи щӏэныгъэншагъэр куэдщ. А щӏэныгъэншагъэр зэрыщхьэщыпхын ӏэмалхэр куэд хъуа пэтрэ, итӏанэ икӏи куэду щыӏэ. Ар икӏи зыри пхуемыщӏэну, зыри пхухэмылъхьэну Алыхьым ауэдэу иухащ жыпӏэ хъуну. Зэманыр кӏуэтэхукӏэ а щӏэныгъэр мащӏэ хъуну, зэманыр кӏуэтэхукӏэ щӏэныгъэлӏхэр мащӏэ хъуну. Куэду щыӏэу къыпщыхъуу, дэнкӏи икӏи уеплъ хъууэ, икӏи зэхэпх хъууэ, икӏи уеджэ хъууэ ӏэджэ ӏэмали щыӏэ иджысту. Ауэ итӏани икӏи япэм щыӏа щӏэныгъэр щыӏэжым, япэм щыӏа щӏэныгъэлӏхэр щыӏэжым, япэм щыӏа зэхэтыкӏэр щыӏэжым. Ар Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жыхуиӏа Къемэт махуэм и нэщэнэ хъунущ жыхуиӏа къыхуэкӏуэра Тхьэм ещӏэр икӏи. Къемэт махуэм и нэщэнэхэм щыщу къокӏуэ щӏэныгъэр яӏэту щӏэныгъэншагъэр куэд хъуну жеӏэ. Щӏэныгъэр яӏэтыжу щӏэныгъэншагъэр куэд хъуну жеӏэ. Щӏэныгъэ зэраӏэтыжыр дауэдэу? Ар икӏи нэгъуэщӏ хьэдисым къыдгурегъаӏуэ. Ар Аллаху Тэхьэлам цӏыхухэр я гум къиӏэбру ирихыжураӏым, жи а щӏэныгъэр. Атӏэ а щӏэныгъэр зыбгъэдэлъхэр зыбгъэдишэжурэ, и пащхьэ иришэжурэ, дунейм ехыжурэ, мис ауэдурэ щӏэныгъэр мащӏэ мэхъу, щӏэныгъэр езым и дей ехьыж. Ауэдэ щыхъуам и дей цӏыхухэм езыхэм щӏэныгъэ бгъэдэлъ и гугъэу зыгуэрым зрапх, абы я ӏуэхур бгъэдалъхьэну щӏадзэри, мис ауэдэ щӏэныгъэншэхэр пашэ яхуохъу, гъуазэ яхуохъухэри, йоупщӏхэр жи абыхэм. Къоупщӏхэри мыдрейхэм икӏи жэуап ят щӏэныгъэншагъэм къыхахыуи, езыхэри мэгъуащэ, мыдрейхэри ягъэгъуащэ жи, мис ауэдэу хьэдис къокӏуэ алейхи сэлату уэсселам жиӏэу. Аращи, нобэ нэхъ шынагъуэ дыдэу къэхъухэм ящыщщ мис ауэдэу дэтхэнэ зыри икӏи абы зэрытегушхуэр, дэтхэнэ зыри икӏи а диным зэрыхэпсэлъыхьыр, дэтхэнэ зыми икӏи я хьэлэл хьэрэмыр зэпкърихыну мис ауэдэу абы зэрыхыхьэр, абы кърикӏуэнкӏэ хъунур, абы зэрану къыхэкӏыр. Абы иужькӏэ къэхъужыну хъум емыгупсысу, мис ауэдэу ӏуэхум хэлъадэ куэд дызэриӏэ хъуар. Ар зы лъэныкъуэ мис ауэдэу тегушхуэ куэд щыӏэ хъуа, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ къапщтэу щытмэ, мыдрей цӏыхухэр икӏи зэдэӏуэныр ямыщӏэжу мис ауэдэу хъуа. Зэдэӏуэныр ямыщӏэжым и мызакъуэу утыкум къихьауэ хъуам едаӏуэ, едаӏуэ цӏыхуи диӏэу диӏэ. Хэти утыкум къигъэхьэ, диным теухуауэ зыгуэр жиӏамэ, абы жиӏар щапхъэу къыпхуэзыхьын, абы жиӏар, мобы жиӏат, мыдрейм жиӏат, жаӏэу мис абыкӏэ къодэуэн богъуэт. Уеблэмэ ауэдизкӏэ а ӏуэхур хьэдэгъуэдахэ жыхуаӏэм хуокӏуэри, телевизор, радио нэгъуэщӏкӏэ. Муслъымэн къэгъэнауэ нэгъуэщӏ, нэгъуэщӏ дин, уеблэмэ дин хэмылъыххэм мис ауэдэ гуэрым жиӏа гуэр. Абы ауэдэу жиӏат, жаӏэу апхуэдэ гуэрхэр къыпхуэзыхьи щыӏэ. Зы гъэм мис ауэдэу мы гъэм ещхьу зэрызехьэ гуэр къэхъуауэ щыта мазэр къызэрыунэху зэрыкъухьэжым теухуауэ. Мыпхуэдэм телевизорым мыпхуэдэу щыжиӏа жари икӏи щапхъэу къахь зыгуэр. Къахьыр пщӏэрэ пэтми, хэт абы зыгуэр иригъэкӏуэкӏыу къотӏысхьэ абы зыгуэр, Малахов жаӏэ. Сэ мис тхьэм тӏэкӏу мазэм и гъэунэхукӏэ сытхэм абы тепсэлъыхь си гугъэ, абы тещӏыхьауэ зыгуэрхэр. Абы жиӏа мыуэдэ гъэунэхуауэ жери икӏи мис ар щапхъэу къихьт. Диным ӏуэхур зэрынэсу псори псоми зыгуэр жаӏэну хуейуэ, псоми зыгуэр халъхьэну хуейуэ мэхъу. Псоми дзыхь хуащӏу мис ауэдэу мэхъу. Ауэ дуней ӏуэху теухуауэ, нэгъуэщӏ ӏуэху теухуауэ къапщтэу щытмэ, нэхъ зыхуэсакъыж куэдыр. Псалъэм и хьэтыркӏэ, уз къеуэлӏа сымаджэ хъуа цӏыху. Сымаджэ хъуа цӏыхур кӏуэуэ тыкуэнтесым еупщӏынукъым псалъэм и хьэтыркӏэ. Дэ хэт зэупщӏынур, зэчэнджэщынур дохутырра. Е унэ ищӏыну цӏыхум, унэ зыщӏыну кӏуэуэ дохутырым еупщӏынукъым, атӏэ хэт зэупщӏынур? Хэт зэупщӏынур? А? Да, ди застройщикхэр. Мис абыхэм еупщӏыну. Мис апхуэдэу дин, дуней ӏуэху теухуауэ зыхуэсакъыжа егъэлеяуэ, ауэ диным зэрынэсу тӏэкӏу ягъэдэлэн щӏадзэ. Псом хуэмыдэу иджыту диныр, диным нэхъ зезытыж, диныр нэхъ зи гупэ хуэзыгъэзэж цӏыхухэр нэхъыбэ хъуа, муслъымэнхэм нэхъ къару гуэр яӏэ хъуа, я бжыгъэр куэд хъуащи, ар къэзыгъэсэбэпыну, ар езым и дежкӏэ къилъэфыну зэщра абы тепхъуар езым дежкӏэ къилъэфыну, мис ауэдэу ауэдэ мурад ӏей зиӏэхэри щыӏэзи, нэхъ шынагъуэ мэхъу ӏуэхур сытым икӏи. Абы ипкъ иткӏэ ди щхьэкӏэ дызыхуэсакъыжын щхьэкӏэ, нэгъуэщӏхэри абы щыдгъэшынэн папщӏэ, ара мыр зытеухуэжар.